Агинәйе итеп билдәләргә тәкъдим итер инем. Агинәй дигән төшенсә ул яшь түгел. Ул уның яше өлкән булырга тиеш дигән түгел. Ә ул бөтен яклап халыкты артыннан ияртә торган кеше булырга тиеш. Һәм оештырышып, бына шундый төрле сараларды ул тик гореф-гадәттә тергелеп, уен көлке генә түгел, ә бына бүген әйтелеп киткән тәрбия, эскеселек, ялгызлык бөтенен дә бергәләшеп, бына безнең менән мөрәҗәгать итеп бына шулай эшләй торган кеше булырга тиеш. Һез буны тагы уйларһығыз, инде Алланың үзенең ризалыгын алырһығыз. Инде без киләһе саралар оештырылган бер сарала сакырып, уга республика кимәлендә оештырылган агинәйләр корының таныклыгын биреп китәсәк бит Алла бирһә. Ризалыгызмы шуга? Әйдәгез ризалыкты белдерәйгән. Үзегез карарһығыз, был бәлки минең белән бәлки килешмәҫһегеҙ, үзегез оештырырһығыҙ, һөйләшерһегеҙ. Уның төп агинәйе булырга тиеш һәм уның ярдәмсыһы. Береһе төп булһа, икенсеһе ярдәмсы. Улар итәкләшеп, бергәләшеп, бергә бөтен авылды элеккесә гөрләтеп, яшәтерлек иттереп, оештырып ебәргә тиештәр. Рәхмәт барыгызга. Тормыш кайнай, уның уртаһында кеше кайнай. Нидер уйлай, эҙләй, яңырта. Икһеҙ-тикһеҙ уның мәшәҡәте, иртәгәһе көнгә аҡ өмөтө. Ғазапланыр өсөн генә ахры, бәндә туа фани донъяға. Юҡ, килешмәйем. Ауырлыҡты еңеп йәшәр өсөн кеше туа яҡты донъяға. Хөрмәтле ауылдаштарыбыҙ, ошонан бөгөнгө йыйыныбыҙҙың пленар части тамам. Ә хәҙер инде мәҙәни сарабыҙға рәхим итегеҙ. Әйе, 2012 йыл республикабызда ғаилә йылы тип иғлан ителеүенә сикһеҙ шатбыҙ. Ошо уңай менән республикабызда, районыбыҙда, ауылыбыҙда бик күп төрлө эштәр, саралар уҙғарыла. Ғаилә, бәләкәй бер дәүләт тиҙәр. Дөрөҫ һүҙ. Атай менән әсәй үҙ балаһын намыҫлы, ғәҙел булырға, яҡшылыҡ эшләргә, хеҙмәт һөйөргә өйрәтә. Балаларҙы насар ғәҙәттәрҙән ҡурсалау атай-әсәйҙең мөһим бурысы. Тәмәке тартыу, иҫерткес эсемлектәр эсеү, наркотик ҡулланыу насарҙың да насары. Эскелек атай-әсәй өсөн дә, бөтөн ғаилә өсөн дә иң оло бәхетһеҙлек. Ул кешенең тышҡы ҡиәфәтен дә юҡҡа сығара, һаулығын ала, күңелен емерә. Балалар атай-әсәйҙәренең ни тиклем хәстәрлекле, иғтибарлы булыуҙарын бәләкәйҙән күреп үҫә. Бөйөк яҙыусы Василий Шукшин нимә тип әйтә? Бездең атай-олатайҙарҙың йырҙары ла, әкиәттәре лә, ғазаптары ла бушҡа китмәһен. Уларҙы тәмәке төтөнөнә алыштырмағыҙ. Беҙ йәшәй белдек, иҫеңдә тот, кеше бул тигән аманатын юҡҡа әйтмәгән.
Biz яшәгән Алагуз яки Кабул авылы Башкортстанның төньяк көнчыгышына Абзай авыл советына карый. Безнең авылыбыз гүзәл Ыт елгасы буенда урнашкан. Кешеләр өчен еләк-емешле, мал-туар өчен хутлы үләнле тугайлары яйрәп яткан был хуклангыс җирдәргә ата-бабаларыбыз юкка гына төпләнмәгәндер. Ямлы ак тау буйларында кымызлыктан юан юа бар. Искенәең бушха, йөрәгең янха, йырлап ала торган йола бар дип йырлаган башкорт халкы. Әйе, халкыбыз йыр яраткан. Үзенең куанысын да, юанысын да, моң-зарын да, хәсрәт-нәфрәтен дә йыр аша җиткергән ул. Шуга ла йыр һәр буынның үз йөрәк тибеше булып яңгырай. Буаттардан буаттарга күсә бара. Йыр тормыш, бәхет емеше. Йыр күңелдәр көзгеһе. Мин теләйм һәр бер кеше булһын матур йыр төсле. Хөрмәтле авылдашлар, бүгенге безнең байрамыбызны котлап, күрше авыл биләмәләреннән кунактар килгән. Әйдәгез, хәзер сәхнә түренә сакрабыз. Дүшәмбикә авыл биләмәһенең Ак инәйдәр оешмаһының Хазина ансамбле киске уен тәкъдим итә. Рәхмәт итегез. Түлер әгет қақын. Бірдекі нарында қалылар. Ederiz kızlar iş koyuyorlar, ederiz. Ederiz iş koyuyorlar. Bulur